Николай Исмуков чӑваш халӑх поэчӗн, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗн, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн сӑввисене хамӑр ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх чӗлхине тата итальянла, французла, акӑлчанла, полякла куҫарнӑ. Вӑл 12 кӗнеке тата Ахӑрт самана сӑвӑлла трагеди авторӗ. Николай Аверкиевич наукӑра та палӑрнӑ ҫын. Философи наукисен докторӗ, профессор, Раҫҫей Федерацийӗн професси вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, Раҫҫейри социаллӑ наукӑсен академийӗн академикӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти коопераци институтӗнче деканра вӑй хурать. Халь, паллах, интернетра пӗтӗм информаци пур тейӗпӗр. Эп пӑхрӑм та эсир ҫырнӑ диссертацисене, наука ӗҫӗсене. Вӗсем ытларах, вӗсен ытларах пайӗ наци культурипе, ун аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑскерсем. Наци культуринче философи валли, паллах, тема, ҫимӗҫ пайтах ӗнтӗ. Николай Аверкиевич, наци культурин аталанӑвне, вот диалектикине мӗнле тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе пыма пулать? Вӑл мӗнле аталанса пырать? Вот ҫак этнофилософи текен пирӗн ӑс-хакӑл наука шайнех ҫитеймерӗ пуль-ха вӑл. Вот этнопедагогика тетпӗр те, ӑна апла-и капла-и наука шайӗнче шутлатпӑр. Философи вӑл вообще идеологи. Вӑл класс идеологи мар, вӑл мӗнпур халӑхӑн пурнӑҫне малалла тытса пыракан, кӑтартса пыракан ҫул тӗрӗссипе каласассӑн. Идея тетпӗр. И ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса вырӑссен философийӗ пур, украинецсен философийӗ вӗсен питӗ тӑрӑшса ӗҫлетчӗҫ вӑл темӑпа хӑй вӑхӑтӗнче. Французсен, нимӗҫсен. А мӗншӗн чӑвашӑн философийӗ пулмалла мар сӑмахран? Анчах ҫавна, анчах ҫавна ӑна вот вӑл пур, тавлашма кирлӗ мар, ӑна ӗненӗр тенӗ пек. Ӑна малалла аталантармалла. Паллах, чӑвашӑн философийӗ пур, ӑна тӗпчемелле. Анчах вӑл, паҫӑрах каларӑм, вӑл ҫак куллен-кунхи пӗрремӗш шайри аталанури философинче обыденное сознание ҫав шайра. А каярах вара вӑл каярах категори шайне куҫса пырса вӑл наци уйрӑмлӑхӗ пӗтсе пырать каярах. Сӑмахран, категори, категорисене вот материи категори, время, пространство. Вӗсене вӗт-ха эпир пӗр, пурте пӗр пек ӑнланатпӑр. Если эпир кашни уйрӑммӑн ӑнланса пӗтсен, эпир тӗнчене кашни ҫын, кашни халӑх тӗнчене урӑхла, пачах урӑхла пӗр-пӗринчен курма ну, пуҫлатпӑр темелле. Мӗн ӑнланать-ха тӗнче? Тӗнче вӑл философи предмечӗ. Тӗнчери этемӗн тӗнчери вырӑнӗ вӑл философин ыйтӑвӗ, чӑн-чӑн кирлӗ ыйтусем. Тӗнче. Эпир ӑна чӑвашсем, но тата ҫак тӗнчери тӗнче философийӗнче ҫавӑн пек куракансем тата китайсем пур. Тӗнчене эпир тӑваткӑл куратпӑр. Тӑваткӑл. Грексем, сӑмахран, ӗлӗкхи грексем, ну, ытти халӑхсем те пурте ӑна ҫаврака кураҫҫӗ, шар пек кураҫҫӗ. Тӗнче вӑл тӗрӗссипе каласассӑн вӗҫсӗр-хӗрсӗр вӑхӑчӗ те, вӑхӑтпа та ҫак, ну, пространство тӗлӗшӗпе те вӑл вӗҫсӗр-хӗрсӗр. Апла вӑл тӗнче тӑваткӑл та мар, вӑл ҫаврака та мар. Но этем ӑс-хакӑлӗнче вӑл юлнӑ ҫакӑн пек. Вот пирӗн китайсен тата терӗм эпӗ, тӑваткӑл. Эпир вӑл хӳтлӗх шыранинчен килекен япала пирӗн кӗтес пулсассӑн лайӑхрах тесе. Кӗтесре ҫӑлӑнма пулать. Вӑл, вӑл та пур. Вӑл та пур. Но вӑл тӑваткӑлӑн, тӑваткӑл символӑн пӗлтерӗшӗ мӗнле вӑл? Вӑл килӗшӳлӗх, вӑл тӑнӑҫлӑх. Вӑл малтан туса, малтан шухӑшласа хунӑ пек ӗҫе тӑвасси. Ҫав вӑхӑтрах вӑл лӑпкӑлӑх та, сӑпайлӑх та вӑл. Вот унӑн символӗ ҫавӑн пек. Вот эпир ҫавӑнпа чӑвашсем эпир нумайӑн пулман пулсан та эпир хамӑра сыхласа хӑварнӑ ҫак хӳтлӗхре. Эпир ытти халӑхсемпе ҫапӑҫӑва кӗрсе кайман. Пирӗн лӑпкӑлӑх, тӑнӑҫлӑх пулнӑ. Картасене яланах тӑваткӑл тытнӑ, ҫаврака мар, если ҫырма хӗрринче пулмасан вӑл санӑн пахчу сӑмахран. Ҫав вӑхӑтрах, ҫав вӑхӑтрах ҫак эпир хамӑр, хамӑр тӑваткӑлла хупса хутӑмӑр та ытти халӑхсемпе ытлашши ҫыхӑнсах каяймарӑмӑр пулмалла питӗ тарӑннӑн. Ҫавӑнпа пирӗн философи те тӗрӗссипе вӑл аталанман. Ҫав вӑхӑтрах акӑ грексене пӑхса пӑхӑр халӗ. Вӗсем тӗнчене ҫаврака курӑн та ҫаврака вӑл символ шара. Вӑл фигура, динамичная фигура, куҫакан фигура. Унталла пырса тӗртӗнет, кунталла пырса тӗртӗнет. Якалать вӑл. Пӗр ҫынсемпе, пӗр халӑхпа ҫапӑҫать. Тӗрӗссипе каласан, грексем, унтан римлянсем, унсен хыҫҫӑн нимӗҫсем, вӗсем вӑрҫӑсӑр пурӑнман та. Вот вӗсем хутшӑннӑ, якалнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен хӑйсен философийӗ те, шухӑшлавӗ те анлӑланса, ҫивӗчленсе, тарӑнланса пынӑ. Ку, ну, ку вӑл пирӗн халӑхӑн ну, философийӗ ҫуккӑ тенине пӗлтерместпӗр пӗрех, ҫапла вӗт ҫав тӑваткӑллӑх тейӗпӗр. А тепӗр тесен, вот пӑхӑр-ха, Николай Еверкич, ҫав тӑваткӑл аталанма чӑрмантарни пирки каларӑр-ха эсир, ҫапла вӗт? Пирӗн наука та чӑваш нацине, хамӑр халӑха тӗпчекен наука та шайӗпе, тӗрӗссипе каласан, мифологи шайӗнче кӑна халь те пулин. Тӗрлӗ кӗнеке тухать паян, ҫапла вӗт? Эпир халь халӑх ӑҫтан пулса кайнине те, хамӑр халӑх ӑҫтан пулса кайнине те ӑслайса ҫитерейместпӗр паянхи куна та. Халь те пулин ҫыракансем пур этрусксенчен унта, скифсенчен, хунсенчен, такамсенчен пулса кайнӑ теорисем пирӗн мӑй таран. Паян кӗнеке кӑларма йывӑр мар та тӗрӗссипе укҫа тӳлет те кӑлар ҫапла. Ҫавӑн пек кӗнекесем халӑха арпаштараканнисем, тен, вӗсем йышлансах пыраҫҫӗ кашни кун. Вӑл мӗнрен килекен япала тейӗпӗр, эпир ҫав хамӑрӑн тымарсене тупса пӗтерейменни. Вӑл каллех йӗркеллӗ философие йӗркеллӗ аталантарса ярайманнинчен килет-и, унпа та ҫыхӑннӑ пуль, тен, ҫапла вӗт? Сирӗнпе килӗшмесӗр тӑраймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗшӗ эпир ӗнтӗ куҫса ҫӳрекен халӑх пулнӑ. Ҫав туллӑ-сӑртлӑ вырӑнсенче пурӑнсах кайман эпир. Хамӑрӑн ҫырулӑха сыхласа, может, тен, ҫырулӑх та пулнӑ пирӗн, ӑна эпир сыхласа хӑварайман. Йывӑҫ пирӗн пире йӗри-тавра пирӗн йӗри-тавра ҫакӑн пек тусем-мӗнсем ҫук та унта эпир ним те ҫырса хӑварайман. Йывӑҫ ҫӗрет вӑл. Пергаментсем темскерсем пулман пирӗн. Но эп историк мар та, ҫавах ман хамӑн шухӑшӑм ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек. Тен, нумай-нумай ҫавӑн пек, ну, кӗнекесем тӗрлӗ шухӑшлӑ, чӑвашсем ӑҫтан пуҫланса кайнӑ, мӗнле ҫинчен ҫырни, тен, вӑл лайӑх та. Хӑш теорие. наука патне ҫывӑхарах, философи патне ҫывӑхарах, ҫав юлать ӗнтӗ вӑл. Ӗмӗрсем хушшинче нумай улшӑнусем пулнӑ, нумай трагедиллӗ улшӑнусем пулнӑ чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче. Вӗсен чи малтан хӑйсене ҫӑлмалла пулнӑ, ачи-пӑчисене ӗҫмелли-ҫимелли, пурӑнмалли философи ҫинчен шухӑшлама вӗсен вӑхӑчӗ те пулман ун чухне. Ак, сӑмахран, ӗлӗкхи грексем Сократах илер. Вӗсем хӗллехи тум кирлӗ мар пулнӑ вӗсене. Вӗсем ҫаруран ҫӳренӗ тинӗс хӗррипе. Ҫутҫанталӑк хӑех ҫимӗҫӗсене парать, лартмасӑрах тен чухне. Ҫавна. А кунта тумтирӗ кирлӗ хӗл валли, вутти-шанки кирлӗ. Чӑвашӑн пурнӑҫӗ питӗ Акса лартса тумасӑр апат-ҫимӗҫ те ҫапла. Ҫапла. Вот ҫав япала, тен, шӑпах ҫак нушасем пире ҫав пӗрлешсе пӗр пӗлместӗп ытти халӑхсен те, паллах, вӑл нуша пур пулӗ, ҫапла вӗт, пур ӗнтӗ историре пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнма пултарайманни тейӗпӗр. Пирӗн ҫав тӗрлӗ шухӑшли вӑл лайӑх, тӗрлӗ шухӑш пулни лайӑх, анчах та пирӗн пӗр наци идейи текенни нимпле те ҫуралаймасть. Ҫавӑн патне мӗнле пырса тухмалла? Наци идейи тени чӑнах та тӗрӗсрех ӗнтӗ вӑл. Вот наци идеологи тесен тӳрех урӑх ҫӗре пӑрӑнан. Ӑна национализм тесе Вот шӑпах эп ун патне те кӗрсе тухасшӑнччӗ национализм тенине те. Национализма эсир хӑвӑр мӗнле ӑнланатӑр тейӗпӗр. Ун вӗт-ха национализмӑн ырӑ енӗсем те пур, хӑвӑр халӑха юратни. Ҫапла вӗт ун пӗлтерӗшӗ. А вот ӑҫтан ун лайӑх енӗ пӗтсе япӑххи пуҫланать ҫав националист тесе питлемелли тейӗпӗр. Ну, мӗнле каламалла? Унта тата тепӗр ӑнлав пур. Национализм, патриотизм. Национализм ӗнтӗ вӑл мӗнле пулсан та пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл негативлӑ япала, национализм. Но унта, паллах, эсӗр каланӑ пекех, вӑл тӗрӗс, лайӑх енсем те пур. Лайӑх енсем. Унӑн чикки пулмалла только. Ҫав сӑмахран хамӑр чӗлхене чӗлхепе хулара калаҫма, хамӑр чӗлхене патшалӑх чӗлхи тума вӑл пирӗн тӗллев пулмалла. Анчах ӑна национализм тесе шутлама нимле те ҫук. Мӗншӗн тесессӗн чӗлхе пулмасассӑн халӑх ҫук. Эп халь те шутлатӑп. Неужели ҫак тата тепӗр 25 50 ҫултан чӑвашла калаҫма пӑрахӗҫ-ши? Неужели эп ҫак кӗнекесене вырӑсла чӑвашла-ха ӗнтӗ мӗн? Ҫак кӗнекесене никам та вуламасть-ши тесе. Апла мӗн тума ҫырап вӗсене эпӗ? А вот наука ӗҫӗсене философи темипе тейӗпӗр. Эсир пурте, паллах, вырӑсла ҫыратӑр, вырӑсла хӳтӗлетӗр. Диссертацисене те ӑна чӑвашла ҫырма май пур-и? Мана ҫав япала кӑсӑклантарать. Чӑвашла ӑнлантарса пама пулать-и философи категорийӗсене? Вот вӑл тӗлӗшӗпе эп ҫапла калатӑп татсах. Философине чӑвашла питӗ илемлӗ ӑнланмалла, халӑха ӑнланмалла ҫырса пама пулать. Эпӗ, сӑмахран, Ялавра виҫӗ номерте кӑларнӑччӗ, астӑватӑп. Материне чӑвашсем мӗнле ӑнланнӑ, пространствӑна мӗнле ӑнланнӑ тата вӑхӑта мӗнле ӑнланнӑ. Ҫавсем ҫинчен ҫынсем, вуланисем каласа панӑ тӑрӑх питӗ ӑнланмалла ҫырма пулать. Сӑмахран, ҫакӑн пек ҫаврӑмсем вӗсем пирӗн пур ҫав сӑмахсем. Ӑстӑвӑм сӑмахран. Вӑл ӗнтӗ сознание тетпӗр ҫапла-и? Ӑстӑвӑм. Ӑс-хакӑл, ӑс-тӑвӑм, унтан ас-тӑвӑм, память, унтан хирӗҫтӑру, философи законӗнче пур закон единства и борьбы противоположностей. Хирӗҫтӑру... Кӗскерех те. Да, хирӗҫтӑру саккунӗ, сӑмахран. Унтан мӗнле, скажем, куҫӑм, движение, пӗр сӑмахпа каласассӑн. Юхӑм, куҫӑм, ытти. Пирӗн эпир темшӗн юлашки вӑхӑтра шутлама хӑнӑхнӑ пирӗн чӗлхе чухӑн тесе. Пирӗн чӑваш чӗлхи шухӑша уҫса пама ҫителӗксӗр тесе шутлакансем йышланса пыраҫҫӗ. Эп ку килӗшместӗп кун пек каланипе. Калап пек-ха, тепӗр хут калатӑп. Сӑмахран, Гегель ҫавӑн пек категори системи тунӑ ӗнтӗ вӑл. Вот, причины и следствия, необходимость и случайность, унта мера, количество. Ҫавсене пур ҫӗре те пӗрле ҫыхӑнтарса хӑйне уйрӑм хӑй гегельской философи тунӑ ӗнтӗ вӑл человек. Ӑна вӑл ҫав кӑткӑс япаласем ҫинчен сӑвӑ пек ҫырса ӑнланмалла ҫырнӑ. Сӑвӑ пек. Ҫав вӑхӑтра эпир мӗн тума тӑккӑ пирӗн чӗлхесене пӑтратса пӗтермелле мар. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Вот чӗлхе но ӑнланусем вӗсем хӑйне уйрӑм. Ҫапла-ха, категорисем хӑйне уйрӑм. Ӑнлану, икӗ ӑнлану пӗтӗҫтернӗ япала хирӗҫ тӑру сӑмахран ҫапла-и? Вӑл категори пулса кайрӗ. Мӗншӗн тесен тӗнчере пурте, пур япала та икӗ хирӗҫ пайран тӑраҫҫӗ. Вӗсен хушшинчи хутшӑнусем, ӑна противоречие те пӗринтен пӗр. Вӗсен хушшинчи хутшӑнусем, хутшӑнусене пула тӗнчери япаласем аталанаҫҫӗ. Вӑл категори, вӑл ӑнлану кӑна мар. Ҫавӑнпа чӑваш чӗлхинче ҫавӑн пек сӑмахсем, сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем категори шайне ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та калап тепӗр хут, философине ҫав тери лайӑх чӑвашла ҫырса кӑтартма пулать. Ну, паллах, сӑмах пахалӑхӗ пирки вот шӑпах каларӑмӑр пирӗн чӗлхе ҫав тери пуян тесе. Паллах, кунта поэзи ҫине куҫмасӑр, ну, ниепле те май ҫук, Николай Аверкиевич. Эсир сӑмаха хаклама, ӑна виҫеллӗ усӑ курма пӗлекен ҫын. Сӑмах вӑл пуянлӑх. Вот сӑвӑ сӑвӑҫӑн философ пулмаллах, паллах, ҫапла вӗт? Унсӑрӑн ниепле те май ҫук пуль. Ҫук. Ӗнтӗ вӑл историре те, историне если ҫапла тӗпчесе пырсассӑн ӗлӗкренех, вот философипе поэзи вӗсене уйӑрма ҫук. Мӗнле поэт та, начар поэт та философ. Ну, начар поэт тесе калама темле ӗнтӗ. Ну, пысӑк, Вӗсем валли вырӑсла сӑмахӗ пур, рифмоплет тесе калаҫ. Ама чӑвашла ҫав. Да, ун пеккисем те пуль ӗнтӗ. Сӑвӑ ҫыркалакансене, паллах, философ теме йывӑртарах. Вӑл, сӑмахран, ҫутҫанталӑк пани вӑл. Вот, вот вӑл философ пулсан, унӑн поэт пулмаллах. А поэт пулсан философ пулмаллах-и? Поэт пулсан философ пулмаллах. Хальхи вӑхӑтра, сӑмахран, хальхи вӑхӑтра истори ҫапла. Малтан поэзи философи патне пынӑ. Унтан философи поэзи патне. Унан тепӗр хут улшӑннӑ историнче, а хальхи вӑхӑтра, хальхи саманара поэзи философисӗр. поэзи те мар. Вӑл чуна та тытса илтӗр. Ҫав вӑхӑтрах сан тӑн пуҫна та пӑртак ну, канлӗх патӑр темелле или наоборот. Е кисреттӗр. Да, да, кисреттӗр. Анчах та паян каллех вӑхӑт палли-ши ӗнтӗ ку. Ҫав рифмоплет текеннисем ытларах пулса карӗҫ пулмалла. Эпӗ халь, паллах, сирӗн сӑвӑсемпе те юрӑ, сирӗн сӑвӑсене те юрра хывнӑ-ха ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Халь те хываҫҫӗ-и? Эпӗ юлашки вӑхӑтра итлекен, илтекен тейӗпӗр чӑваш юррисем, ытларах, паллах, эстрадӑна пырса тивекен япала ӗнтӗ ку. Эпӗ тухрӑм урама. Хӗрсемпеле выляма? Хӗрсемпеле выляма ҫав пекрех тейӗпӗр. Унта философи ҫӗр каҫман пулмалла вӑл вӑл сӑвӑсенче. Мӗн шутлатӑр кун пирки? Е вӑл та пурӑнма, ун та пурӑнма ирӗк пур-и? Ну, пурнӑҫ тӗрлӗрен пултӑр ӗнтӗ вӑл. Суйламалӑх пултӑр. Да, суйламалӑх пултӑр. Кам эстрада юрӑсене юратать, кам философиллӗ сӑвӑсене юратать, сӑмахран, суйласа илччӗр. Но философиллӗ сӑвӑсемпе юрӑ ҫырма йывӑртарах, паллах. Хусанкайӑн Тилли юррисене тума пулать ӗнтӗ ӑна юрӑ, но ӑна ҫитерейместӗн пуль теп халӑх патне. Вуласан чун-чӗрине лекет вуласан. А юрӑпа ҫитерейместӗн пуль ҫын чун-чӗри патне вӗсене сӑмахран. Ҫак чӗлхе нушисем пирки эпир ниепле те татӑлса татса пӗтерейместпӗр ҫав ыйтусене. Чӗлхене кашни утӑмрах хамӑрах ура хывса пыратпӑр пек туйӑнать, хурса пыратпӑр пек туйӑнать. Хӑш чухне халь, ну, кахал ҫын кӑна тейӗпӗр калаҫмасть пирӗн чӑваш орфографийӗ ҫинчен каллех ҫӗкленчӗ ҫак ыйту. 20 ҫул каялла улӑштарнӑ орфографи. Вӑт сире вӑл уйрӑм ҫырнӑ ҫав тымарсене пайласа ҫырнӑ сӑмахсем поэзире кансӗрлеҫҫӗ-и вӗсем? Ак эп курап кунта сирӗн хуратнӑ кӗмӗл текен кӗнекене шӑпах. Вот вӑл кӗнекене эсир кивеллех кӑларнӑ ҫине тӑрсах тенӗ пек эп ӑнланап. Ҫапла. Япалана эп яланах тӳрех куҫран калама хӑнӑхнӑ. Тен, ҫавӑнпа мана теприсем пит юратсах каймаҫҫӗ. Анне те калатчӗ, тӳррӗн, ялан тӳррӗн каланӑ сӑмаха. Кӑштах кӗне каламасӑр хӑвар, е ҫынсем пек чеерех пул тесе. Йывӑр килет пурнӑҫра тесе. Но апла-и, капла-и, капла мар-и, чӑнах та ҫапла. Эпӗ ҫак ҫӗнӗ орфографине, пӗр 20 ҫул калла йышӑннӑ орфографине эпӗ ӑна йышӑнман, эпӗ ӑна йышӑнаймастӑп. Паҫӑрах каларӑм, мӗншӗн ман ҫырмалла ҫак категорине ун патне ҫитертӗм-ҫитертӗм те халь ман уйрӑм ҫырас что ли, хирӗҫ тӑру сӑмахран. Ас тӑвӑм, ӑс тӑвӑм. Ӑна ман ҫак ҫӗнӗ орфографие уйрӑм ҫырмалла. И ну ҫак кӗнекене кӑларма мана малтан ҫавӑн пек услови ҫӗнӗ орфографи. Эп ҫине тӑтӑм. Эп хам мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен эпӗ хам укҫа тӳлесе кӑларнӑ, хуҫи эпӗ. И вара вӗсем ҫавӑн пек апла-капла хыҫкаланса манпа килӗшрӗҫ. Вара эп савӑнтӑм. Арпаттӑрлӑх ку вӑл. Та сӑмахӗ. Мужество. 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 Ҫак кӗнеке вӑл самай хулӑм темелле ӗнтӗ ӑна. 382 страница вӑл, виҫҫӗ. Ҫакӑнта пӗр-икӗ сӑмахне янӑ, конечно, вӗсем. Эпӗ хам та курман пуль. Но унчченхи орфографи кунта ӑнланмалла. Халӑх та ӑнланать, ялти халӑх та унта тӗл пулӑва тепӗр чухне мана чӗнеҫ те, эсир мӗнле ҫыратӑр? Калап, ӗлӗкхилле ҫырап. Тӗрӗс теҫ. Вӗсем килӗшеҫҫӗ унпа. Унчченхи орфографи патне пирӗн таврӑнмалла. Мӗншӗн тепӗр хут калатӑп, вӑл уйрӑм ҫырса каялла чакни пулать вӑл чӗлхе аталанӑвӗнче. Мана тата тепӗр ыйту кӑсӑклантарать. Вот ҫав арбатӑрлӑх тенипе, а вот философире те арбатӑрлӑх ытларах курӑнать мана. Мӗншӗн пирӗн эп чӑвашра хӗрарӑм философсем курӑнсах каймаҫҫӗ? Ытларах арҫынсен е арҫынсен ӑслайӗ, шухӑшӗ философларах-и? Чӑн-чӑн ҫавӑн пек тӗнчипе паллӑ философсем, хӗрарӑмсем пирӗн ҫук. Эп ӑна ҫавӑнпа ӑнлантарап. Вӑл ҫавӑн пек проблема пур. Вот пуҫ мими икӗ пайран тӑрать. Сылтӑм тата сулахай. Вӑл да, сулахай. И унта туйӑм шайӗнче сылтӑм пуҫ мими ӗҫлет туйӑм шайӗнче, а кунта абстракци рациональнӑй ҫав шайӗпе ӗҫлет сулахаййи. Ҫак абстракципе ӗҫлекен нейронӗсем вӗсем активлӑрах арҫыннӑн. Унта дендрит текенни пур и аксоны. Ҫав нейронсем вӗсем активлӑрах сулахай енче арҫыннӑн. Арҫыннӑн. А абстракци вӑл философи, тӗрӗссипе каласан философи.